Katoka takam ariga namila hupak yedungku. Ngoluk dolung amie. Hekep idung takame. Endum endum hila. Takame akon arigem ito lamil akone. Akon kem ibo hito dandan ila hupak dolunge kum. Takame agatel ila yena kakumang arig lo dolulo. Dename hupak takame endum endum hila. Idung Mori dolunge hupak arig nyilangkula takame idung katoka. Katoka pura he. Dolu laibe. Dolung lok yenam engul he takam. Ringmelo takam endum endum hila. Akon kem ito dandan, akon kem ito dandan ila hupak. Melokon no kelang hupak ke nama angudung. Takam agatel ila anter kater ina kakumang. Akon kem ito dandan, ito dandan ila. Hupak. Melokon no goru gila. Takam pekuam agige taksila. Polo penyipum petakla yeto hupak. Lonye kom, longum kom arige ikumang. Longkonem enna. Bane akon kem ibo huye. Delok akon kem kobota pala. Takam echaru to hupak. Agerem ibom dungku. Delok legape hupak ke yenam holo. Ngoluk kelo. Amie kom. Yepo yepo pe hupak yenamem yedak. Kangkito ka dadie. Ami ke yenamem. Ngoluk dolu akon nyinarunge. Takum tatin katoka. Dolu akon. Nyinarung akon. Aiko paglai de echa agerem ipalai du. Anter kater ima pekam dolu ringmelokom takamem nitom doing em pogo bidu. Aiko paglai de echa e. Akon arigem ibo ibo hila. Takame ringmelo. Igur kanggur lok daya hupak dadie solil yedu. Takame ibo hidungku. Ngoluk Mori dolung hi. Hiloke yeko hi. Arigila yeko hi. Ngoluk isi. Ihi jega among ihi. Ringmeng lok. Talom arik. Tate talom garige. Delo hilo kepa dolunge. Endung Mori dolung kepang partie. Igur menci dung, igur dung delok legape. Takame mole mole agiri die dung hai kangkito. Dolung amilok yename lang. Takam